Aña aki, ku ainda nos ta den, a bai hopi bon, mi no por gaña, nos a hasi hopi evento, nos tabatin un car rally, nos tabatin, nos ta bisa reformando tambe nos pilarnan, nos a add dos pilar extra ku ta internationalization, nos a celebra nos 20 aña, nos a hasi Aruba Doet, nos tabatin un egg hunt, nos tabatin diferente workshops nan ku nos a hasi pa nos hobennan, nos a participa tambe na un Model United Nations ku tabatin na Turkia, nos a hasi online den nos oficina mes, ku tabata hopi leuk. Nos a hasi un beach clean up hunto ku e leerlingenraad di Colegio Nigel Matthew, ku tabata hopi nice. I awor nos ta bezig ku e tema di United Nations ku ta Green Skills and Development for Youth, ku ta bai basa su mes mas riba green economy. Kon nos por bai mas green, produsí mas green i kon hasi tur ku menos fossil fuels, menos daño pa e mundo. E green skills no ta kai solamente den e parti di sektor primario, pero tambe den e sektor sekundario. I e ta afektá tur e otro sektornan ku tin su tras, e tersier sektor i kuartier sektor. Otro siman nos ta kuminsá ku nos awareness week i nos lo bai manda post na riba social media mas tokante green skills i kon lo por inkorporá esaki den nos bida diario. I ya, pa asina ei yuda krea un mihó mundo.